Uthando lwamatshe luthola isigudu ekuthi sibeleleni jayivejiki nje kuphela. Washa uthando lwamatshe alula liqiniso, uthando lwamatshe alula liqiniso, uthando lwamatshe, uthando lwamatshe lugcwele isibelebe, uthando lwamatshe lugcwele isigogogobho. Yemzukulu, ngakutshela kudala mzukulu, bathi khomba ubatamatisi, sidla batamatisi njengabatamatisi, bathi khomba ubasawa, sidla basawa njengabasawa, ngathi khomba ubatamatisi, sidla batamatisi, ngathi khomba ubasawa, sidla basawa. Wena wala, wena wenqa wemzukulu madoda, ngakutshela kudala mzukulu, ngathi khomba ubatamatisi, sidla batamatisi njengabatamatisi, ngathi khomba ubasawa, wosidla basawa anjengabasawa. Wena wala, ngathi khomba ubatamatisi, sidla batamatisi njengabatamatisi, ngathi khomba ubasawa, sidla basawa anjengabasawa. Wena weqa, wecela ubahlalela, wena wala, wazithela ubahlalela, wena wala, walela ubahlalela, wena weqa, wayala mzukulu bobo elele, ngathi khomba ubatamatisi, sidla batamatisi njengabatamatisi, basidla basawa njengabasawa, osidla batamatisi njengabatamatisi, sidla basawa njengabasawa. Wena wala, wena weqa, wecela ubahlalela, wena wala, walela ubahlalela, wajamba ujabela ubahlalela bobo shelele kia hehe. Washa wajamba uyalela ubahlalela, wena weqa uyecela ubahlalela, wena wala, bavukela ubahlalela, wena wa uthando lwabatshe lolu alulaqiniso, lugcwele isikopokopo nje lesingudengude nje kuphela, kudliwodliweyo. Washa dliwa batamatisi, udliwe nawe basawa. Sure, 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 sure. Elele kukhala odliweyo madoda, iyona ikhohlwa ukukhala kwayo. Washa lalela indaba iyaqalisa, naku basawa ukhalisa amabhera kere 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 kere, naku mama ufuna basawa, ye basawa, ngicela basawa amabili, thatha mama. Nxa umama eshibili kuyaqalisa umasawa izinto zakhe, he mama, uyazi ngiyaku yeyi mama, siyazi sengibazitela zithi kathi masawa, mina ngumfazi womuntu, shiyana lami. Naku amatamatisi laye kerererere, amatamatisi, ngifuna amatamatisi, matamatisi, ethatha amatamatisi mama, ngathi uyachilika umatamatisi, eqala imigidigidi yakhe naye. Mama bakithi, mama bakithi, mama bakithi, ma mama futhi bakithi, kanti ngiyanihlolela mina ngumfazi womuntu. Siyashaya idili mama, kade awukwazi mali, usasutha. Following day ebuya umasawa, khathi manje mama utheni phela izolo ngamasawa lana kade ngithi masawa, mina ngumfazi womuntu, yebophi shubo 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 ba lokho mama siyakubona, sizazama ukuthi silungise indaba njengendaba. Ayi ayi ayi, vele kangizwisise. Nangu umatamatisi mama, amatamatisi njenge-abs shape, so wa a shape. Uyetshela umkakhe, umkakhe uthi, "Hayi ntombi yami, wena kakwazi ukudla abantu. Ngakutshela ngathi khomba umatamatisi, sidla amatamatisi njengamatamatisi, ube sukhomba umasawa, sidla amasawa njengamasawa. Ah, anguzwisisi ukuthi uthini." Kere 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 kere, nangu umatamatisi usekhona. Funa amatamatisi, amatamatisi. "Come and take, mama." Ah, kathi manje engathi nakubolile futhi. "Hayi mama, kathi wena ngiyakwenzela grand ukuthi kalanga nagcotshwana mani." Kathi manje wathini phela mama? Ah, soko hayi, sinoku uzazibamba nawe. Washa sure kwaba yikukhonjwa kwamatamatisi. Umatamatisi ethatha yonke inqola yamatamatisi, ethulela umama. Nxa umama esiyabeka endlini, kere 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 kere, ndakumasawa uyafika laye. Umama uyaphuma, kathi manje wathini? Kathi ngamasawa. Ufuna amasawa? Akakutshela wona ngathi mina ah, masawa. Okay, right, masawa zakubona. Wena ubuye ngabo around 11 11, antsho phela ya. Thatha nakamasawa mama. Ethatha inqola yonke nki kumama lwa. Umama ehambe sekhaya, ayibophi tshutshu. Ebuye ubatamatisi, khathi manje mama sikwenza kanjani? Hayi, kufanele matamatisi ubuye ngesikhathi samfana engekho. Ngisho mina ngifuna umuntu oledili, ngifuna umuntu omqambo mjavo dabazombeki, so ngathi uyavuza, afuna ubhala yezwakala ithuba imoti. Washa shup shup kelele shu, abesebuya umatamatisi, efika ngabo zikhathi atshele ngakhona. Kathi manje mama, kathi umkakho kathi ah engaqhamuka la, kathi esakulaza kuthi kunini. Ah mama, nike thatha isitulo ke matamatisi, ezihlalela ke laphana. Esahlezi umatamatisi yephaphu chup chup, matamatisi kulekonteka liyaduma phandle la. Ah, usafana usafana usafana. Matamatisi, ngena phasi kumbheda, gqoka isakane liya, ngene esakeni, ngene esakeni, ngene esakeni. Ungabo 11 naku matama umasawa esiyabuya la ngabo 12 12, ethola ubaba umuzi usekhona. Nxa efika ubugayi babomama, umama weqa ngokuphangisa, ebona indoda ivele ikhathele embhedeni. Weqa ngokuphangisa, uthatha isaka leliyana elilomatamatisi. Wosulanda iphasila zakho lezana. Kathi masawa, okay, hayi, thatha iphasila zakho, beyivele ngizibekile. Ngicekani kuthiwa into ezinukayo lezi zingaze zicine zibola. Ah, umasawa ebhibhida umatamatisi ngobugodla, ephuma ehamba. Nxa elokhu esahamba uyazibuza yedwa, uthi, "Eish, uyabona into zabafazi khathi sengithwe yebo." Chup chup shiba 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 shiba, khathi sikhona, khathi sikhona bangithwele, angazi ukuthi ngithweleni khonapha, kumbe yinyama kumbe yini, kumbe uzabe ezokuthatha umama lwana. Ethe akaqeda ukukhuluma leyo nkulumo umasawa ezesokuphendulisaka elilomatamatisi. Ungcono mngane wabona ngokukhuluma, ngoba uyabona lapho yakhona kulami mina engibhibhithwe ngesaka, kankwazi ukuthi ngiyanga. Elahlela isaka lela phansi, ethela ngesikhulu, hayibophi chop chop, wayilahla wayilahla, elele ishwa wa. Yazi umama lwana kayenzi kahle mana nje, mbona namhlanje ungani kuthe ah waqala umatamatisi. Xa efika umatamatisi kumama, umama uthi, "Hayi matamatisi, laphana kulahlisekile, kodwa into engcono yikuthi uyayibona indlela leseceleni ibilala abantu abami liya, so wena fika ngabo 12 12, ungabona kulayithiwe ngapha endlini lethu ebedroom, wena ngena laphana uhluhlukula izigogo, uyabona ummelele khonapha." Sure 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 sure, naku masawa la esekhona. Ah masawa, uyabona ukuthi kanjani, wena buya ngabo ngesikhathi khathi nje, ungabona ngale ndlela kulayithiwe, wona wohle ufike ungene kulani indlu liyana. Uhluhlubula izigqoko wenzela ukuthi ushaye masinya phela idola 99 ukuze uba bengasibona kithi uhle uzibalekele nje. Hawu, right mama, ngiyabuya phezulu. Esiyathusha kubasawa la ngezikhathi atshele ngazo. Kade ufika lapho vele ubatamatisa, uvele uphakathi endlini la, unqunulile, ulindele ukuthi engeze izisinde zithi didi, uyabe cabanga ukuthi ngumama. Sure. Elele, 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 elele. Wa. Uma sawutshele kwathiwa hayi, mina vele uzathola ngisendlini, uhlubaza idola 99 wezokuthi sishaye shoppers. Xa ethi uthi uyangena endlini, umatamatisi xa esizwe isinde zithi di, uthi ngubaba. Lona la ufika ukuhlubula izigqoko, umasawe lahlelane. Ah, umasawe uthi kahle ukuthi batamatisi ngaphansi. Ubatamatisi la uthi kahle ukuthi umasawa ngaphansi. Bechukachukana, bechukachukana kwaze kwesa ubaba womuzi, ebuya umdala wemuzi ngendulo phezu kwabo, phezu kwabo, phezu kwabo. Manje so ngoba ikuchaya kwamadoda ke lokho yebhobho. Ele uthando lwamanje lolu, hlala unanzelele. Athi khomba batamatisi sidla, batamatisi athi khomba basawa bosidla basawa. Uyabona ke mama, kathesi amatamatisi sesizidlela, amatamatisi agcwele inkolo yabo, amasawa sesizidlela, amasawa lawa agcwele inkolo, kasisatheni.